Ukufika kwakho kimi kuyangidida, ngakuletha lana ngithi mina udaba ngumfati. Namuhla uyangijikela uma ngowonke uthi ngakulethelani lana. Kufika kwakho kimi kuyangidida, ngakuletha lana ngithi mina udaba ngumfati. Namuhla uyangijikela uma ngowonke uthi ngakulethelani lana. Dali, why ungende so? Sandra, why ungende so? Dali, why ungende so? Asinduku lenhlikawu letiveni, ngimloya ngithwala inhloko ngiyoshona emaveni. Ngithi ngiyolanza umfati kani ngilanza inkinga. Bathi Sandra liboni make, awunumuhle ngaphandle. Sewuyawuhamba kahle dali, ufike ungikhontele kwakini. Awubatshela uhlulekile kungithanda ngeqiniso. Awunenhliziyo yami uyiphulile, awuyinhliziyo yami ibuhlungu. Awukodwa hamba. Kufika kwakho kimi kuyangidida, ngakuletha lana ngithi mina udaba ngumfati. Namuhla uyangijikela uma ngowonke uthi ngakulethelani lana. Kufika kwakho kimi kuyangidida, ngakuletha lana ngithi mina udaba ngumfati. Namuhla uyangijikela uma ngowonke uthi ngakulethelani lana. Dali, why ungende so? Sandra, why ungende so? Dali, why ungende so? Ngakususa lena eGoli, uthi utawusita make ekhaya. Sengiphenduka inhlekisa, bonke abantu bakhala ngawe. Nama kukhala njalo, uthi wena ulale ekhaya. Maye bengikutsandza dali, maye bengikufela ngawe. Nhliziyo yami yo, angisafuni nekubona. Ngicela uthathe tintfo takho uhambe. Hamba dali, bengicela uhambe, hamba, bengicela uhambe. Asengikhathele kuba nawe. Dali, why ungende so? Sandra, why ungende so? Dali, why ungende so? Sandra, why ungende so? Emphakathi ngibatshelile kuthi udoba liphakathi kimi. Mase wenda njena uthi ngende njani? Wadlala ngami ngikuthanda, ngifisela inhlanhla la uyakhona. Kuthi bakushada futhi bakulobola, bathi khiphe tonke tiphelele. Kufika kwakho kimi kuyangidida, ngakuletha lana ngithi mina udaba ngumfati. Namuhla uyangijikela uma ngowonke uthi ngakulethelani lana. Kufika kwakho kimi kuyangidida, ngakuletha lana ngithi mina udaba ngumfati. Namuhla uyangijikela uma ngowonke uthi ngakulethelani lana. Dali, why ungende so? Sandra, why ungende so? Dali,